Доккхал. Так, цхьаъ ван хӀорон, Абдулла вар моьццо рогӀа. Абдулла, хӀори хатта луш вара. Луа хаттар ахи. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайрале хаттар муха ду хаьий, масал, мархадаса со цхьаммо кхайкхина, со цхьанна хьочу волуш со мархадаса. ХӀинца со мархадаса новкъахь хьевелли со, пробка юкъахь вуьйхуьлийла со. ТӀаккха аса стаго ахь кхайкхина ву бохуш, хьуна яьлла хилийта, марха ца до со, и вочу дӀагоьду со. И санна долу хьалехь хӀун дан деза аса, масал, 3 минотехь висийла со, 25 минотехь висийла со, мархадаса хан хилла со новкъахь дӀавоьдуш а волуш, и вочу мархадаса хьочу а волуш а волуш. И санна долу хьалехь хӀун дан деза аса, аьлла, оцуьнан хаттар дара сан, Дела реза хуьлда. Алла реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Ахьа тӀаьхьависнехь, марха дастар муха дича, марха дастар гӀоли ду, цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча марха дастар сиха дастар суннат ду. Ткъа хьо цхьа 5-10 минут дӀакхочуш хилча, и цуьнга, то есть иза волччохь и дастархьама, цунна лерам бархьама, иза цхьа шеко яц, иза гӀиллакх ду-кх иза. Хаза гӀиллакх ду иза. ТӀаккха цо шен ял иштта, вуьшта хьаоьцур ма дуй хьоьга, марха дасийтан ял юй, ша йоам йоуьйтар ял. Непосредственно марха хьадастар дега иза дукха хьа цигахь дуьсуш дерг. Если хьо дукха хьелаш ваций, хьо дукха хьелаш вацахь, собар дара хазох хир ду, иза гӀиллакх ду-кх иза. ТӀаккха хьо кхайкхинчунна, кхайкхинчун царна беш болу лерам бу иза. Дукха хьелаш вацахь, собар дийр ду ахь, дукха хьелаш валахь, марха достур ду ахь. ХӀунда аьлча вай дин муха дича атта ду, хала дац, хала лела дезаш дац вай. Царна кхайкхинор бохуш, ах сахьтий, сахьтий тӀаьхьа вуьйшла марха ца дош, йоам ца юуш, адам лела дезаш дац. Цундела иза иштта меттехь, иза кхетар ву аьлла хета вайна, хӀунда аьлча иштта ву сага, хьо цхьа тӀаьхьа висна а воцуш, хьо марха десна, нохчам да, хала хета мега цунна. Вуьшта хьо тӀаьхьа висина хилча, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. ТӀаккха хьуна хуьлуш йолу ял, тӀаккха марха дохийна санна хир ю цуьнан ял, или хьо марха дастийна санна ял хир ю цуьнан дӀакхаьччул тӀаьхьа, яа хӀинцул тӀаьхьа, дай оцу жоп ма аса. Марха дохийначу санна хӀун хуьлуш ю цуьнан, тӀаьхьа ма ца кхиира со, ахи. Ас бохург ду, сан новкъахь дохийна, ас 25 минотехь примерно со тӀаьхьа вуьйш ву, со кхайкхина ву, сайн марха дастийна, тӀаккха со дӀакхаьчча, марха дастийна, со уже новкъахь дуй. ТӀаккха хи мел дан, цул тӀаьхьа хӀинца хьуна хуьлуш йолу ял, и как марха дастийна санна ял юй хьуна хуьлуш ерг аьлла, оцуьнан хаттар дара сан. Ну, ял, иншаллах, хир ю, хӀунда аьлча марха даста кхайкхина, йоам йоа кхайкхина ма вуй ахь иза. ТӀаккха именно и хьадастар, непосредственно и хьадастар тӀе ца нисвеллехь, ну, ял, марха даста ма дастийтиний ахь цуьнга муха дича. Валлаху аӀлам. Аллах диканца бекхам бойла. Амин, ва ияка, ахи, баракаллаху фик. ХӀинца YouTube чохь муха хеза? Дика хезам бан ву хьо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Из запланированный йолу ден ду те иза? И звук дика ца хилар, селхана а нисделла иза, иштта получается. Селхана дӀа чекхдевлира иза дика звук йоцуш. ХӀинца вези. ЧӀогӀа дика хеза боху. Всё, тамам. Баракаллаху фикум. YouTube чохь нормально хеза боху шуна. Связь нисъе тӀаьхьакхиъаш волуш вара со. И Telegram, походу, иштта хир йолчух тера ду до следующего обновления. Telegram Германехь хезаш ду боху. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Насчёт мазхаба, обязательно придерживаться мазхаба боху. Можно ли покупать рассрочку вещи? Шиъ ду моьтту. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьана мазхабехь хила йиш йолуш ву саг, цхьана мазхабе дӀа а тасавелла цунах, шен Ӏилма доцуш волу саг вуй, обычно волуш волу саг цхьана мазхабехь дӀа а тасавелла дӀаваха йиш йолуш ву, цхьа галдаьлла хӀума дац. Да, и гӀалат дац, я цуьнга ала хӀума дац. Ша ШафиӀи мазхабехь ву аьлча, масалан, цхьана хӀуманна тӀехь. Ламаз куьг Ӏуьттича ламаз духар хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, масалан. Можно ли покупать рассрочку вещи? Можно, если это рассрочка халяльная. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Если это рассрочка халяльная. Если рассрочка яцахь, халяльная яцахь, тӀаккха мегар дац рассрочка эца. Валлаху аӀлам. Дукха хан яра Telegram чохь хезаш йоцуш. Уже неделя. Да ю, хӀа, Telegram чуьра галъяьлла дика хан ю. Ва алейкум салам ва рахматуллах. نعم، أنا مسلم، أخي. مهر، أو الماهر. مسلم، مش باين على وجهي ولا إيه؟ Дика хорошо. Всё, тамам, Джулайбиб. Баракаллаху фик. ИӀтикафах лаьцна Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай леррина йина стрим ю хьуна иӀтикафах лаьцна. Вай окху хьехамаш чохь чукхуьссина ю хьуна иӀтикаф дехкарх лаьцна хьал дуьйцур дарий аша боху, муха дан деза, хӀун дан деза аьлла. И вай иӀтикафах лаьцна леррина цхьана хьехамехь дийцира хьуна вай иза. Иза хьо юха вирзича, иза хьехамаш YouTube чохь плейлист юкъахь карор ю хьуна, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дела оцениваются по намерениям олуш хезнера боху, цхьанхьа дела оцениваются по завершению олуш хезнера боху. Ваша жим запутаться дина ас боху, нийса муха хир ду те иза. «Иннамал аӀмалу бил хаватим» аьлларг ду, «Иннамал аӀмалу бинният». Тайп-тайпана ши хьадис ду шиъ. «Иннамал аӀмалу бинният», то есть хӀора Ӏамалах хир йолу ял шен нийяте хьаьжжина хир ю аьлла. Ткъа шен нийяте хьаьжжина, цунна ял а хир ю, шен нийяте хьаьжжина и Ӏамал дӀасайоьрзуш а ю, нийятега хьаьжжина дуй. То есть ламаз, кхечу ламазах къастош дерг хӀун ду, нийят ду-кх, масалан. Но «Иннамал аӀмалу бил хаватим» бохуш дерг, иза хьадис, то есть адаманна бекхам цунна чаккхенца хир бу бохург ду иза. Адаман бекхам чаккхенца хир бу аьлла. То есть иза хьадис цу хьокъехь аьлла ду. То есть и дӀаерзар дуй, хьан гӀуллакх дӀадерзар дуй, цуьнца. Масалан, тхан Ӏамал йолочу хенахь хьан нийят нийса хилла хьан, нийса хилла-кх хьан. Нийса чу а веана хьо цу чу. Но и Ӏамал чекхъяллале, хьо ламаз деш лаьтташ волуш цхьаъ хьайга хьахьоьжуш ган а гина, и ламаз хаза а дина, галъиккхи-кх хьан, и нийят гала а иккхи хьан, Ӏамал гала а ели хьан. И ламаз дӀадерзалц дуй, и ламаз дӀадерзалца, и дӀадерзаре хьаьжжина, цо хьуна цунах ял дӀаязъеш ю бохург ду иза. То чу вогӀучу хьан нийят нийса хиллехь а, и Ӏамал галъяьлла хьан, ламаз деш лаьтташ волуш. Галъяьлла, тӀаккха и, масалан, и ламазах ял дӀаели хьуна, иза къобал ца хили хьан, масалан. И бохург ду-кх иза. И Ӏамалах йолуш йолу, дӀаязъеш йолу ял цунна чаккхене хьаьжжина хир ю шуна. То есть хьо нийса нийятца оцу Ӏамал чу чу веанехь, цуьнца чекхвала везаш ву-кх хьо. Чекх ца ваьлча, хьуна цунах ял хуьлуш яц. Чекх ца ваьлча, иза хьан къобал хуьлуш дац. Иштта дахар хьокъехь ду шуна иза. Дахар хьокъехь догӀуш ду иза. «Иннамал аӀмалу бил хаватим» аьлларг дуй. Иза ша адамийн хьал цунна чаккхене хьаьжжина дусуш ду аьлла. Иза Ӏамал тӀе а далуш йолуш ду, иза дахар тӀе а далуш йолуш ду, и хьадис дуй, и шолгӀа долу хьадис цо аьлла долу. И шиъ, муха олу цунах, тайп-тайпана ши хьадис ду шиъ. Башхалла йолуш ши хьадис ду шиъ. Цхьаъ Ӏамал чу йолчу хенахь нийят дуьйцуш ю, важа и Ӏамал дӀаерзориг дуьйцуш ду. И Ӏамал дӀаерзор дуьйцуш ду. Цундела и шиъ тайп-тайпана ши хьадис ду. Валлаху аӀлам. Так, и дийцира вай. Ассаламу алейкум. Цкъа YouTube отключить йина сан. Ву ю чӀогӀа боху. Со хьалатина вац дика хезаш а ву боху. Сначала YouTube, потом свернуть. Не закрывай YouTube, включить VPN. Ага. YouTube цӀахь болх байта. Сначала надо зайти в YouTube, потом свернуть, не закрывая YouTube, потом включить VPN, болх байта. А как понять, рассрочка халяльная или не халяльная, боху? Ой, хӀинца хьалха делла долу жоп дуй цунна. Цунна ду-кх хӀара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Попадут ли джинны в рай? И если попадут, то в каком облике они будут, боху. Салман ибн Абдулла. ХӀун дина? Салман, Салман, бакъдерг аьлча, Путине доттагӀа ву-кх Салман. Яра, попадут ли джинны в рай аьлла, попадут. Цхьа шеко йоцуш, джинна, адама, иза царна жоьжахати, ялсамани ю. Ткъа цу тӀехь цхьа а къовсам бац Ӏеламнахана юкъахь. Ткъа Дала Къуръан чохь кхайкхам бечу хенахь хийлаза, джиннига а, инсига а кхайкхам бина. Джиннига а, инсига а кхайкхам бина. Ткъа цундела иза, церан облик юй, цига чохь хир йолу облик. Церан облик, Аллаху аӀлам, цунах лаьцна вайна ца хаьа, хӀунда аьлча иза джинаши хьал, хӀинца, масалан, церан истинный облик эр ду-кх вай, церан истинный облик вайна йовзуш яц, ткъа иза йийцина а яц Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Уьш муьлхачу хьолехь хир бу, я муьлхачу куцехь а, хьисапехь хир бу аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьехадина дац. Салам алейкум. Как относитесь к многоженству, боху? Хорошо отношусь. Как надо. Многоженство. Вай динах цхьа дакъа ду-кх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иътикаф. Так. Как понять, халяльная рассрочка или халяльная, или харамная? Бо и условишка хьаьжжина ду-кх. Ты должен знать условия. То есть хьанал, хьарам ю къастош хила везаш ву-кх хьо. ТӀаккха цу юкъахь и итоговый мах известный бу, бац, срок известный ю, яц, штрафной пениш ю, яц, самый известный кхо хӀума ду кхера. Цу юкъахь хуьлуш долу. И кхо хӀума билгал хила дезаш ду, и кхо хӀума билгал делахь, халяльна хуьлу иза. ТӀаккха юкъахь цхьа банк ши цхьа хӀуманаш ю, значит, сразу хьарамна ю хьуна. ХӀунда аьлча банкаша халяльна рассрочка хьуна йийр яц хьуна. Валлаху аӀлам. Сайда Иван, мегар дахьан, схохтун, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар, духьа ламаз жамаӀатца деш хила хуьлу иза? Дан йиш йолуш ду-кх иза, муьлхха суннат жамаӀатехь дан йиш йолуш ду, уьш ша аслунгахьа ша деш ламаз ду иза, духьа ламаз. Духьа ламаз. Суннат дуй, ша аслунгахь ша деш ду. Цуьнан асл юй, суннати асла ша деш ду. Ткъа дан йиш ю, жамаӀатехь дан йиш ю, амма ша аслунгахь ша деш ду, валлаху аӀлам. السلام عليكم من الشيشان. أخوكم من شيشان، سوريا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى سوريا. Сен дели бахьа, ма дала ма деза жоп. Шех урамаш, улица кечдар лаьцна вистхилахьара хьо. Селхана отдельно жима ролик йийш хир яра, яцара те? Валлахи, селхана суна хьахӀиттара эфирехь деара, и прямой эфирехь цу юкъера хьаяьккхина чу ца кхоссахь. Вуьшта, вай селхана ас хьехадира иза, иза галдаьлла хӀума дац аьлла. Иза цхьа керстанахах терра цхьа хӀума лелош вай ца хилчхьана, ша Ӏийд праздновать дар, мархи бутт тӀебар праздновать дар, вай цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха керстанех терра цхьа хӀума лелош вай ца хилчхьана, вай тайпа, и вай лелош хилчхьана, шарик олларх, лампочкаш латерх, цхьа галдаьлла хӀума дац. И цхьа муха цхьа ёлка йолчу дийнахь лелош долу хӀуманаш цхьа ца леладичхьана ду иза, и цунах терра цхьа хӀуманаш ца леладичхьана. Вуьшта, иза цхьа галдаьлла хӀума дац. Вай Ӏийда, вай праздновать дан йиш йолуш ду, тӀаккха праздновать дан йиш яц бохуш болчу наха, хуьлийла цхьа салютан коча оьхуш хуьлу цхьаверг. Иза керстанех ю бохуш, масалан. ТӀаккха, я там, не знаю, хьалтӀаш йолу лампочкаш, украшать еш йолу цхьа лампочкаш, уьш керстанех ю бохуш хуьлу цхьаболу нах. Ткъа иза ша адами ю иза. Ткъа адами тахана дуккха юкъахьа лелаш дуккха хӀуманаш ду. Ткъа иза праздниках лаьцна дерг хуьлийла иза. Ткъа ша праздновать дар дуй, и атмосфера яр хуьлийла иза. Иза атмосфера яр цхьа а проблема йолуш хӀума дац. ТӀаккха и цунаха иза цхьа галдаьлла хӀума дац, цхьаболчара иза. ТӀаккха юха кхин цӀера хаттар деанера, цхьа шозза-кхузза суна хьахӀиттара. Иштта типа нахе ма леладахьара, ма леладе алахьара, массеран а яц таронаш, кӀетӀе кечъян. ХӀинца типа кӀетӀе кечъеш моди даьлла боху цӀахь, масалан, хӀораммо шен агӀо, ша волчу куьйнахь. ТӀаккха, масалан, аьтту боцчо ца кечйо иза, тӀаккха цунна агӀо боданехь лаьтташ хуьлу. ТӀаккха иштта муха цунна нах хӀинца и соревноваться деш эр ду-кх вай. Иштта ма леладе алахьара аьлла. Иза муха дича тахана, нехан хьолаш учитывать дан дезаш ду адамо, то есть лулахочо, шен лулахочун дог, цунна дог эца дезаш ву, цунна ойлане хьажа везаш ву, сагатдан дезаш ву. Тахана, масалан, цхьа тӀехсов хӀуманаш леладар дика дац, муха дича цхьа нахана цунах хало еш, нахана цунах цхьа цатам беш. Масалан, цхьа нахана, муха олу цунах ала, цхьа гӀело хир йолуш долу хӀума дуй, масалан, массара цхьа хӀораммо шен хьалха кечйо аьлла барт бина, массара кечйина, цхьа оханег юккъехь йисна-кх, масалан, аьтту боцуш, таро йоцуш. Ткъа цунах бохам хир болуш делахьа, и массара и ца дар гӀоли ду. Масалан, цу юкъахь боху, цу куп юкъахь, масалан. Массара и ца дар гӀоли ду, цунна дог эцархьама, цхьана сега дог эцархьама. Шайн цхьана лулахочун, муха олу цунах, дог эцархьама, цунна там бархьама, иза муха ле, цунна кӀетӀе кечъяхь, иза кхин а дика хир ду, ял хир ю, лулахо леладар хир ду, тӀаккха иза сагӀа а хир ду, иза, масалан, цунна аьтту боций хууш, шен кӀетӀера ара а ваьлла, масалан, цунна кӀетӀе кечйо-кх цо, масалан, боху вай, иштта деш хилча. Ткъа цундела и хӀума вай юкъаметтиг чӀагӀйо агӀо лело дезаш ду вай, бусулба наха юкъаметтиг чӀагӀъе агӀо лело дезаш ду. Вай юкъаметтиг юха агӀо лело дезаш дац вай. Муххале а шен цхьа лулахо гӀийла ван гӀерташ, шелла а охьатаӀа ван гӀерташ, гӀийла вуй гойта гӀерташ, ша чӀогӀа вуй гойта гӀерташ, хӀуманаш леладан дезаш дац. Нахана юкъахь Дала чудиллина ду и хӀума, хуьлуш хуьлу и цхьа къийсаваларш, цхьа массо а хенахь выделяться ца дан гӀерташ, цхьа иштта цхьа адаман юкъахь долуш ду-кх иза. ТӀаккха вай бусулбачу нахана юкъахь хьох хила йиш йолуш яц, я бусулбачу нахана юкъахь гамо хила йиш йолуш яц. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Закат луш ца хилча, цӀийндас суна тӀе дузуш дуй иза? ЦӀийндас закат луш ца хилча, суна тӀе дузуш дуй иза боху. Цуьнан барам муха бан беза, баракаллаху фик. ЦӀийндас деш ца хилча, хьуна тӀе дузуш дац те, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цуьнан даьхни далехьа, цунна тӀехь ду-кх закат. Хьуна тӀехь закат дац. لا أخي، أنا شيشاني الأصل، ولدت في سوريا боху. أنا من عشيرة الزندقي. بارك الله فيك. ХӀа, витта, Абдурахман. КӀант ву хьо. Но هل تفهم اللغة الشيشانية؟ أنت ولدت في سوريا، صح؟ Ша аслангахь нохчи ву боху, Сирехь вина, ну, сириец ву ша боху, аслангахь ша нохчи ву ша боху, зандакъо ву ша боху. من عشيرة الزنداقي аьлла язйина. Нохчийн мотт кхетий те, интересно. هل تفهم اللغة الشيشانية يا عبد الرحمن؟ Совнах дерг ма язъе. Собар де, ну, блокировать ма бела. Сан нохчи ву боху, иншаллах, родился в Сирии. Машаллах. Динах лаьцна хаттарш де. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Так, кӀентий, собар делаш. Так, 17:30 яьлла. Связь наладиться дина, аса кечйина долу ши дош олу ас, баракаллаху фик. هل أنت شيشاني، عبد الرحمن عبد الله؟ نعم، أنا شيشاني. أسأل الله أن يرزقنا العقيدة الصحيحة التي توصلنا الجنة إن شاء الله. بارك الله فيك وإياك. إن شاء الله نحن على عقيدة السلف، على عقيدة النبي عليه الصلاة والسلام. أنا لست عربيا، لكنني أنا طالب اللغة العربية بقى. تمام. بارك الله فيك. Так, кера кечйина долу ши дош ала ас тӀаккха. Селхана вайн долийна долу къамел. Селхана вайн долийна долу къамел дӀачекхдоккхуш. Бисмиллах. Заметить деш хилархьама, куьг айиннарг хьалатора а вахана, чтобы микрофон вуй, иза те хезаш дуй царна хазийта. Аха. ХӀунда аьлча уже. Хезирий хьуна цо дийцинарг, Абу Халид? Муьлхачо? ХӀинца хьуна хьалха вистхиллачо. Ца хезира. Окхо аьлларг ма хезира? Заметить деш хилархьама, чтобы. А, чтобы бая? Кхузахь, кху чохь хӀинцале хезий хьуна юьртахь, кхузахь хӀинцале низам ду хьуна нохчийн мотт бийца беза аьлла, ансарш тӀедиллина. ЦӀена бийца хьовса. Так, цӀена бийца хьовса, то шелар берш, иштта нохчийн, гӀазкхийн мотт хууш бац, хотя бы нохчийн мотт нормально бийца, хотя бы бохуш. Нормально бийца. Баьрдиг чохь гӀазкхийн мотт бийца мегий аьлча, ни в коем случае мегий дац аьлла. Ампал яцара иза, бара, Ансар? А, бара. Фатхьи. Нормально нохчийн мотт. Фатхьи, хезаш вуй хьо? А, у. ХӀо, цунах ала. ХӀинца вайшинна лозунг хийцаелла боху, ампал яцара иза аьлла. Да. Цхьаьнгге дӀа ма ала, консенсус али. Да, ампал йолуш дац кхин. Да, консенсус хилла хьуна цу тӀехь, Ансари царни, ампал йоцуш нохчийн маттахь къамел дийр ду вай аьлла. Дийр ду. И хетта ма хетта, ампал бохург хӀун ду цхьаммо а кху чохь? Ампал суна хаьа хӀун бохург ду. Хьуна хаьа, суна, хьуна ца хаа дезара, лам чохь куьйгаш диттина лелаш волу саг ву. Хьуна ца хаа дезара. Проблема бохург ду шуна. Кучмо. Иза бакъала мел чӀогӀа дика ду хаьий шуна, хӀинца вовшийн юкъахь буьйцуш нохчийн мотт бу и. ХӀора сердцехь лелош долу дешнаш ду и, оьрсийн матте, иза нохчийн матте Ӏамор, тӀаккха нохчийн матте дерзор ду иза, шаьш сих-сиха оьрсийн маттахь лелош долу дешнаш. Цу тӀехь болх беш ву-кх со. Цу тӀехь болх бе аьлла-кх соьга Ансарс. Амар хьадина. Баракаллаху фик, ахи. Абдурахман боху, أنا شيشاني إن شاء الله боху, أنا أفهم اللغة الشيشانية 70% боху. 70% кхета шен боху нохчийн мотт. Мал, 50% кхеташ ву ала. 50 ма ца хуьлу, 70 ца хуьлу иза. Абу, кхин кхеташ вай дац. Кхин кхеташ тхо дац. 90 дац. А? 50. Давай, всё. Давай, всё. Ши дӀаара вала, Фатхьи, Ансар, ши дӀаара вала. Процент муха ду нохчийн маттахь? Парсент, олу тхан бабушко. Парсент. لكن شيشان كلهم، بارك الله فيك. Комментарий, хьуна хаьа процент муха эр ду нохчийн маттахь? Хьаьнга боху? Хьуна комментарий. Ансарина ца хаьа, ца хаьа? Иштта дӀаволийта моьттуш ву суна. Иза суна хета иза, хӀун цунах, Ӏарбийн маттахь. Кхин цунна дош дуй, Фатхьи, отдельный дош дуй цунна? Школе чохь болчаьрга хатта деза. Да, вала цаьрца ша придумать дина цхьа эр ду. Цара къамел деш лаьттачохь, цара кел деш, чу ма кхуьйсу. Всё, и хьан ваджиб ду хьуна. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Селхана вай Къуръан дешарх лаьцна, Къуръан гондахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу къамел хьехадира-кх вай. Тахана ша Къуръан тӀехь къахьоьгуш волу саг, Къуръано цунна беш болу пайда, къематдийнахьа цунна, ша доьшуш волу саганна йолуш йолу, хир долуш долу гергарло а хьахда, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь дийцина долу лиънера суна. Иза Делан Элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Делан Элчано хьахдина: «إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد». Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина долу хьадис чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба саго Къуръан дешча, хьовсалаш, Къуръан дешча, и Къуръан доьшуша, оцу юкъахь сужуде кхочу-кх иза. Сужуде кхочу-кх иза. «اعتزل الشيطان يبكي», шайтӀа делха долало боху, ахь сужуд дича. Цунна бохам хуьлий, шена бохам хуьлий, лацаллаш, ахь дина долу сужуд лацаллаш делха долало боху иза. «ويقول يا ويله», аьлла, велла ва хьо аьлла. Я хӀаллак хила хьо боху, доӀа ду-кх иза, доӀа ду-кх цо деш дерг. «يا ويله، يا ويلي», аьлла, велла ва со, велла ва яра аьлла. Ша ву-кх цо вуьйцуш верг. «أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة», боху. Адам тӀаьхьенах волуш волу къонах, сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга сужуд де аьллера Къуръан чохь. И сужуд ди цо ша Къуръан доьшуш волуш. Цунна ялсаманица бекхам хили. «وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار». Шега амар динера иштта сужуд де аьлла Адам кхоьллинчу хенахь, ша дуьхьал делира. Цундела шена жоьжахати ю аьлла, ша шена кхайкхам беш, доьлхур ду боху шайтӀа, доьлху боху шайтӀа. ХӀораза а бусулба саго сужуд маса до, Къуръан чохь сийлахьчу АллахӀ Дала шена дина долу амар дац кхочушдеш. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза. Цунах иза дозалла ду, иза бусулба сагана дозалла ду иза. Бусулба сагана дозалла ду Къуръан дешар, Къуръан тӀехь болх бар, АллахӀна муьтӀахь хилар. ТӀаккха иза мел шайтӀана дезаш дац, шуна шайна гуш ду. Мел шайтӀана цо бохам бан, шуна шайна гуш ду. Ткъа цундела бусулба сага Къуръан тӀехь, Къуръан доьшучу хенахь бен ма дац яра. Яра вай хӀунда дуьйцуш ду хӀинца? Къуръан доьшучу хенахь хуьлуш дерг ду иза. То есть Къуръан доьшучу хенахь хуьлуш ду иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا قرأ», аьлла, деана цигахь. «إذا قرأ السجدة فسجد», аьлла. Къуръан доьшуш а волуш, оцу сужуд тӀе а нисвелла, сужуд деш меттиг юй, цига тӀе а нисвелла, цо сужуд дича, шайтӀана оццул бохам хуьлу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къематдийнахь Къуръан хьадалор ду боху. Къематдийнахь Къуръан хьадалор ду, Навас ибн СамӀано дийцина долу хьадис чохь, Делан Элчано. ТӀаккха и Къуръан деш болу нах а цуьнца хьабаркор бу боху. «كانوا يعملون به في الدنيا», къематдийнахь шаьш дешна а, дуьнен чохь шаьш болчу хенахь и Къуръан дешна а ца Ӏаш, цуьнца Ӏамал йора боху оцу наха. Уьш хьабаркор бу боху. То есть деша а доьшуш, цуьнца Ӏамал еш хилла болу нах буй. ТӀаккха и хьалхадаьлла оцу Къуръанана, оцу сагаца хьадогӀуш долу Къуръанана хьалхадаьлла догӀуш Суратул Бакъара, Али Ӏимран хир ду боху. АллахӀ шен ницкъаца иштта кхин куц хӀоттор долуш ду цунна къематдийнахь. АллахӀ шена лууш дерг дан йиш йолуш ву. Ткъа и Къуръан, оцу Къуръан юкъера Бакъарати, Али Ӏимрани билгалдеккхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу шиннан дозалла гойтуш дуй. ТӀаккха и Али Ӏимрани, Бакъараци Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Навасо дуьйцу, масайт масал далош, дагадогӀу шена, диц ца лур дац шена цо далош хилла долу масал. «كأنهما غمامتان أو ظلتان». И цхьа йоккха ши марха муха хуьлу адамна тӀехӀоьттина йогӀуш, ларош, адам ларош. Иштта ши марха санна хьадогӀур ду аша къематдийнахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Йоккха аре дӀа а лаьцна, малх бале, малх бузе дӀа а лаьцна, и саг ларош, цунна тӀехӀоьттина догӀур ду аша аьлла. «أو كأنهما فرقان من طير». Я муха хуьлу, дукха хьадогӀуш хьозарчий муха хуьлу, вовшах кхетта, марха а йина, дукха долуша, марха а хилла хьадогӀуш долу хьозанаш муха хуьлу, иштта царах тера Ӏаьржа бода санна, цунна и саг лароша, и Къуръан доьшуш хилла волу саг ларош, шайшинна эла аьлла-кх цигахь, صاحبهما. Шайшинна доттагӀа лароша хьадогӀур ду аша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Иза Къуръанна тӀехь болх беш, Къуръанца Ӏамал еш хилла волу саг вуй, цунна дозалла ду шуна, къематдийнахь къаьстина хир ву шуна иза. Къематдийнахьа шен гондахь Къуръан долуш, ша ларош Къуръан долуш, шен шафаӀатан кечделла Къуръан долуш, шен доттагӀа волуш, эр ду-кх цунах. Оцу Къуръанах доттагӀа хилла къематдийнахьа, да воцуш, ваша воцуш, кӀант воцуш, доьзал боцуш, мел верг цунах уьдучу дийнахьа, цунна доттагӀа хилла хьадогӀур долуш ду шуна Къуръан. ТӀаккха цундела хьайн доттагӀа везахь къематдийнахь, хьо хьайх дӀакъаьстар воцуш, хьайн ямарт хир воцуш, хьо вуьтур воцуш, хьо кхуссур воцуш хьайн доттагӀа везахьа, Къуръан тӀехь болх бе. Къуръан тӀехь болх бе, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьца хьавогӀур ву аьлла хьуна, хьоьца хьадогӀур ду аьлла и Къуръан дуй, хьуна тешалла деш, хьуна тӀехӀуьттуш дуй. Ахь шена тӀехь бина болу болх буй, цунах тешалла деш къематдийнахьа хьадогӀур ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан. ТӀаккха «من قرأ حرفا», вайна ма хууш долу, массарна хууш долу хьадис ду-кх, «من قرأ حرفا من كتاب الله». Делан Элчано аьлла-кх, цхьа элп доьшахь, бусулба саго цхьа элп доьшахь Къуръан чуьра. Яра Къуръан бутт болу дайн дуьйцуш ду шуна яра. Бусулба саго цхьа элп доьшахь Къуръан чуьра, «فله به حسنة». Цунна хӀора элпах дика дӀаяздеш ду, а цхьана диканах, цхьана диканах вайна ма хаарий иттуза бекхам бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иттуза бекхам беш бу вай динехьа цхьана диканах. ТӀаккха цхьа элп дешча 10 дика дӀаяздеш ду. Ша ца боху шуна алиф, лам, мим цхьа элп ду боху Делан Элчано. Алиф элп ду шуна, лам элп ду шуна, мим элп ду шуна. То есть, ахь алиф, лам, мим аьлча, хьуна 30 дика дӀаяздеш ду-кх. Бисмилла даккхар вай дуьйцуш дац, ахь алиф, лам, мим аьлча, хьуна 30 дика дӀаяздеш ду. Бисмилла-м цу юкъахьа кхин дуккха-дуккха элпаш ду. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дозалла дийцина цунна. ТӀаккха тахана хьо хьайн цхьа агӀо езаш валехьа, хьо сагатдеш, хьайн тӀаьхьалонна а хьо сагатдеш валехьа, хьайн верзарна а хьо сагатдеш валехьа, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, весет кхочушдичхьана ваьлла-кх хьо. Кхин доккха хӀума дац хьоьгара дезаш дерг. Делан Элчанна весет кхочушдичхьана ваьлла-кх хьо. «عليك بتقوى الله، فإنه رأس الأمر كله», аьлла-кх Делан Элчано. Шена весет де аьлла, Абу Зарр цхьана дийнна тӀе а веана, аьлла-кх Делан Элчане: «Я Расулаллах, весет де шена», аьлла. ТӀаккха цо аьлла цуьнга: «عليك بتقوى الله». Делах кхерарца весет до ша хьоьга. «فإنه رأس الأمر كله», аьлла. Мел долу хӀуманна корта бу хьуна иза, аьлла Делан Элчано. То есть и доцуша, Делах кхерар доцуша, цхьанна хӀуманах пайда бац боху, то есть. Хьо Делах кхераш а воцуша, ахь доьшуш долу Къуръанах пайда бац, ахь деш долу ламазах пайда бац, ахь деш долу марханах пайда бац, хьо Делах кхоьруш саг ца хилча. Иза массо а хӀуманна корта бу боху ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цо аьлла-кх: «Я Расулаллах», хӀинца муха олу цунах, цхьа общий хӀума аьлла Делан Элчано цуьнга. Иза аьлча, Абу Зарса зидне аьлла-кх цуьнга. Кхин цхьа весет де шена, я Расулаллах, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано олу цуьнга: «عليك بتلاوة القرآن», аьлла. Ша весет до хьуна, шолгӀа долу весет дан, ша весет до хьоьга Къуръан доьшуш хилалахь аьлла. Доьшуш хилалахь аьлла-кх цо. «فإنه نور لك وفي الأرض». Кху дуьнен чохь хьо мел ву хьуна нур хир ду хьуна иза. Хьо дуьнен чохь мел ву хьуна нур хир ду хьуна иза. ДӀабиллина кхача муха хуьлу, тӀекхаьчча хьуна цунах боккха пайда хир болуш хьаестича, масалан. Я цхьа сокровище муха хуьлу дӀадиллина хьадестича, цунах деши дети долуш чохь цунна пайда хир болуш. И дӀадиллина хӀума хир ду хьуна иза къематдийнахь, хьуна иза хьадиллича пайда хир болуш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн Хьиббана деана ду хьадис чохь. Ткъа цундела Делан Элчано дина долу весетех весет ду иза. «من قرأ القرآن فقد استدرج النبوة بين جنبيه». Къуръан доьшуш волу сага, Делан Элчано аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏумара дийцина долу хьадис чохь, Хьакимца далийна долу. Къуръан доьшуш волу саг вуй, Къуръанца Ӏаш волу саг вуй, Къуръан шен доттагӀа долуш волу саг вуй, иза элчаллах шеца цхьа дакъа кийрахь хьадахьаш ву иза, аьлла цо. Элчан дакъа цхьа кийрахь хьадахьаш ву иза аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элчанна вай, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара элча а ву, цунна деана хилла долу низам а, сийлахьчу АллахӀ Дала оха дуьнен тӀе вахьа доссийна долу низам а, цо деана долу дин а Къуръан ма дуй. Ткъа и шен кийрахь цунна хилча, дагахь хууш верг ву-кх вай вуьйцуш верг. И кийрахь цунна хилча, шен оцу элчанах цхьа дакъа ду цунна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. «غير أنه لا يوحى إليه». Вахью доцург. Вахью дӀадаьлла ду. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа вахью дӀадаьлла ду аьлла цо. «لا ينبغي لصاحب القرآن أن يجد مع من وجد». Ткъа товш дац шуна боху, и Къуръан кийрахь долуш волу саг вуй, Къуръан дагахь долуш волу саг вуй, цунна товш дац шуна халахетачу хенахь халахета а боху цо. Муха, обычно нах санна хила йиш яц шуна бохург ду цунна иза. КхидӀа болуш болу нах санна хила йиш йолуш вац шуна иза. Иза халахетачу хенахь халахета а йиш йолуш вац шуна иза боху. «ولا يجهل مع من جهل». Масалан, жахӀалал йолчо, я, масалан, боьхамаш дуьйцург хир ву-кх кхузахь вуьйцург. Я дов доккхуш верг, я боьхамаш дуьйцург, я дозанаш хедош верг. Дозанаш хедочу хенахь дозанаш хеда йиш йолуш вац шуна иза. Я, масалан, ву къамел дечу хенахь нах ву къамел дан йиш йолуш вац шуна иза боху Делан Элчано. «وفي جوفه كلام الله». Шен кийрахь долуш долу Къуръанан лерам беш. Шен кийрахь долуш долу Къуръанан лераманна нахах тера хила йиш йолуш вац шуна иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏали ибн Аби ТӀалиба дийцина: «من قرأ القرآن واستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة». ТӀаккха Къуръан деша а доьшуш, Къуръан деша а доьшуш, и Къуръан Ӏама а деш аьлла-кх цо. Къуръан Ӏама а дина, Къуръан деша а доьшуш, Къуръан Ӏама а деш волу саг, «فأحل حلاله», цу чохь деана долу хьанал дерг хьанал деш, хьарам дерг хьарам деш, Къуръан чохь деана долу. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманица бекхам бийр ма бу цунна, ялсамани чу вохуьйтур ма ву иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен доьзал юкъера 10 саганна шафаӀат дойтур ма ду цу саге боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «كلهم قد وجبت لهم النار». Шен доьзал юкъера жоьжахати кхача везаш хилла волу 10 саг варий, жоьжахати кхача везаш, шайн Ӏамалца ялсамани кхача тоъа а ца тоьъна, жоьжахати кхача безаш хилла болу бусулба нах барий, 10 саг. Оцу 10 саганна шафаӀат дийр ма ду цу саго аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Тирмизи, Ибн Мажа чохь деана долу хьадисехь. Делан Элчано боху, Абу Зарригара деана: «يا أبا ذر، لأن تغدو فتتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة». Ибн Мажа чохь деана долу хьадисехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Заррига юха а весет деш ву иза Абу Заррига. Къуръанца аша тидам бахь. ТӀаккха хьо ваха а вахана, ахьа Къуръан чуьра цхьа аят Ӏамадар хьуна гӀоли ма ду хьуна боху Делан Элчано Абу Заррига, ахьа 100 ракаӀат ламаз дечул а, цхьа Къуръан аят цунах кхета а кхетта, иза дагахь Ӏамадар гӀоли ма ду хьуна, 100 аят дечул, 100 ракаӀат дечул боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولأن تغدو فتتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل به خير من أن تصلي 1000 ركعة». Хьо ваха а вахана, Ӏилман дакъа дуй, Ӏилман цхьа дакъа ахь Ӏамадар, то есть глава боху ду-кх дакъа. И цхьа дакъа Ӏамадар гӀоли ма ду хьуна, оц ахь Ӏамийна долу Ӏилманца ахь Ӏамал йохь, ца йохь аьлла-кх цо. Цуьнца ахь Ӏамал, то есть и хӀун боху ду, ахь оц Ӏамийна долу хӀумане ахь нах кхойкхахь, ца кхойкхахь, цуьнца Ӏамал йохь, ца йохь а, гӀоли ма ду хьуна динах гӀуьртина долу хӀуманца, то есть динах гӀуьртина долу Ӏилманца цу тӀехь къахьегар а, 1000 ракаӀат дечул аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа аят, то есть цхьа аят боху, жима кӀеззиг хӀума ду-кх иза. КӀеззиг хӀума Ӏамадар 100 ракаӀател гӀоли ма ду хьуна, мелла доккха хӀума Ӏамадар, я цхьа дакъа Ӏамадар, я цхьа сурат Ӏамадар, мел дерг цу юкъа догӀу, иза мел а доккха хӀума Ӏамадар, хьуна 1000 ракаӀател гӀоле ма ду хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Къуръан дозалла дуьйцучу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина ду иза. Къуръанна дозалла Делан Элчано чӀогӀа дийцина ду. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а чӀогӀа дийцина ду иза. Дала Къуръан чохь хьехабеш, и Къуръан доьшуш, Къуръан тӀехь болх беш болу нах а, сийлахьчу АллахӀ Дала чӀогӀа буьйцу уьш. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала и Къуръан вайна цхьа иштта Ӏамадай, цхьа наггахь мархи баттахь деший, я цхьа сагатделча тӀехьажий дуьстина дац шуна и Къуръан. Я нийса кхета деза шуна. Дала, «كتاب أنزلناه إليك مبارك», хӀуда, я АллахӀ, хӀуда. Масалан, Дала боху, ша и жайна охьадоссийнера шуна, беркате жайна дара иза, хӀуда бахьана дийцина Дала, «ليدبروا آياته». Цу тӀехь ойла яйта шуьга. И аяташах шу кхетийта. Цуьнан царна шуьга Ӏамал яйта. «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу наха хӀун до? Оцу нахана хӀун хилла? Ойла хӀунда ца йо цара Къуръан тӀехь, боху АллахӀ Дала? ХӀунда ца бо цара цу тӀехь болх, боху сийлахьчу АллахӀ Дала? ХӀунда ца бо? И дегнаш дӀатохаделла техь церан, дӀакъовладелла техь церан? Аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала човхоша Къуръан чу хьахдина иза. Цундела вай Къуръанах букъ тоха йиш йолуш дац вай. Къуръан тӀехь Ӏамал ян езаш ду вай. Къуръан царна Ӏамал ян езаш ду вай. ТӀаккха и Къуръанан лерам бан безаш ду вай. Оцу Къуръан царна вай дине кхайкха дезаш ду вай. И Къуръан доьшучу хенахь хаза деша дезаш ду. «ورتل القرآن ترتيلا», аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. «ورتل القرآن ترتيلا». Шаьш доьшуш хилахь хаза дешалаш и Къуръан. Хаза дешалаш боху, хаза аз царна, мукъам беш дешалаш боху ду иза. ТӀаккха мукъам бара муххале суннат ду шуна. Дала Къуръан чохь дина амар ду шуна мукъам бар. Къуръан царна мукъам бар, эхь хетийша хӀума а дац, я эхь долуш хӀума а дац. Иза Дала дина амар ду иза, «ورتل القرآن ترتيلا» аьлла. Цундела, и Къуръан хаза доьшуш хила болу нах а, Къуръан тӀехь болх беш, Къуръан мукъам царна доьшуш хир болу нах а, уьш цхьаболчара цхьа комплексовать деш эр ду-кх вай, цхьа шен цхьа эхь хеташ, хӀуманаш лелош, Къуръан да ша чохь волчу хенахь ца доьшу цо мукъам царна иза. И Къуръан лакха дезаш ду иза, Къуръан мукъам царна ала дезаш ду иза. ТӀаккха, иза Делан Элчан суннат ду иза. Делан Элчано иштта, мукъам царна олуш хилла ду шуна Къуръан. И цун къираата Делан Элчано Къуръан муха доьшуш хилла дуьйцучу хенахь, цо хаза темехь, оза а деш, мад деш аьлла-кх, мад деш доьшура цо аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цундела, «يقال لصاحب القرآن اقرأ ورتل كما كنت في الدنيا ترتل» аьлла, къемат дийнахь цуьнга иза эр долуш ду шуна. ДӀадешал Къуръан. Хьажалахь. Хьуна Къуръан деша хууш ца хилча, я хьуна Къуръан дагахь хууш ца хилча, ахь жоп муха лур ду хьайга бина болу кхайкхаман? Ойла е хьан, къемат дийнахь хьоьга АллахӀ Дала, хьо кхоьллина волу АллахӀ Дала, хьо дӀа а хӀоттийна, хьоьга олу-кх: «اقرأ», аьлла. Масалан, тахана, даже кху дуьнен чохь болчу хенахь, адамаца вай дуьстича, хӀинца хьайн устаз хьалха ваьхьахиъча, хьо хьайн устаз хьалха ваьхьахиъча, вуха а вуха а Ӏамийна дерг дицло я хӀума хуьлу-кх, масалан. ТӀаккха я дӀа ца десаш, гӀалаташ дуьйлуш, масалан. Ткъа ойла е хьан, сийлахьчу АллахӀ Дала, хьо кхоьллина волу АллахӀ Дала къемат дийнахь хьоьга олу-кх: «اقرأ ورتل», аьлла. «اقرأ ورتل» олу-кх хьоьга, дӀадеша аьлла. ДӀадеша, мукъам беш дӀадеша олу хьоьга. Вуьшта ца доьшу, мукъам беш дӀадеша. Хьо дуьнен чохь муха вара доьшуш, иштта дӀадеша, эр ду цуьнга къемат дийнахь. ТӀаккха мича кхаччалц доьшур ду цо иза? ХӀораний АллахӀ Дала нийсонца бекхам бер болуш бу шуна. ХӀораний АллахӀ Дала нийсонца бекхам бер болуш бу шуна. «فإن منزلك عند آخر آية تقرأها», аьлла-кх цуьнга къемат дийнахь, иза эр ду шуна цуьнга. Абу Дауд, Тирмизи, Насаис деана хьадис ду-кх иза. Хьан меттиг юй, ялсаман чохь йолуш йолу хьан меттиг, хьуна йогӀуш йолу меттиг юй, ахь тӀаьххьара дешна долу аяте хьо дӀакхачаре хьаьжжина хир ю хьуна аьлла. То есть ахь мел доьшу а хьалагӀур ву хьуна хьо бохург ду иза. И Къуръан Ӏамийна волу сага, Къуръан дагахь хууш волу сага къемат дийнахьа, цуьнга дӀадеша эр ду. Цо дӀадоьшур ду. Хьуна къулхӀ хаий, хьо къулхӀ дешна ма ваьллехь, хьан сецар волуш ву. Хьуна Ӏамма жуз хаий, хьо Ӏамма жуз дешна ма ваьллехь, сецар волуш ву. Хьуна 10 жуз хаий, хьо 10 жуз дешна валлалц ялсаман чу хьалагӀур волуш ву. Хьалаоьхур волуш ву хьо ялсаман чу. И цундела цуьнга, и цуьнан чаккхе мичахь ю? Чаккхе уггар лекхара ялсаман чохь хила езаш ю-кх. Чаккхе Фирдовсехь хила езаш ю-кх. Ткъа иза цунна бохуш болу бекхам бу-кх цунна Дала луш берг. Нийсонца бекхам бу-кх цунна беш берг. И цундела тахана ойла е, тахана ахь дӀадеша аьлча хьуна, къулхӀ деша а хууш ца хилахь. Хьан къематдийнахь хьан хӀун юьхь хир ю хьан? Дуьнен чохь хьан тӀехула дер дара хьуна иза. Я хьоьга хоьттур долуш саг вацара, хьоьга барт хоттур болуш саг вацара. Къематдийнахь жоп муха лур ду ахь? Къематдийнахь и бу ахь хьайн Къуръанан бина болу лерам, и ду ахь хьайн динан бина болу лерам, и ду ахь дина долу даккхий къамелаш, ас къаьхьа де дийр ду бохуш. И ду-кх ахь хьайн Къуръанца йолуш йолу юкъаметтиг ю-кх хьан, ахь динан бийр болуш пайда, ахь хьайн къоман бийр болу пайда. Ткъа цундела вай Делан дуьхьа лелаш делахь, вай Дала доссийначун лерам беш хила дезаш ду. Вай Делан дуьхьа лелаш делахь, Дала бохучунна пусар деш, Дала бохучунна тидам беш, Дала бохург дагахь Ӏамадан а гӀерташ хила дезаш ду бусалба нах. Тахана вай хьалха а элира иза, вай дӀаяхана селхана мажлисехь а элира иза, иза Ӏелимаш нахана дуьрсина дац шуна Къуръан. Къуръан массо а бусалба нахана дуьрсина ду шуна. Къуръан дагахь Ӏамадар Ӏелимчу стеган Ӏалашо яц шуна. ХӀора бусалба стеган Ӏалашо ю шуна Къуръан дагахь Ӏамадар, Къуръан дешар, Къуръан тӀехь болх бар, Къуръан кхета хьажар, цуьнца шен берана дӀахьехар, и Къуръан шен берана чудоллар, иза бусалба стеган, хӀора бусалба стеган Ӏалашо ю шуна. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь къахьоьгуш хилла шуна. Делан Элчано хийла буьйса яьхьна шуна цхьана аятца. Делан Элчано и Къуръан шена дуьрсина волу Делан Элчано цхьана аятца хийла буьйса яьхьна шуна. Хийла буьйса яьхьна шуна, цхьа аят доьшуш ду, юха-юха цхьа аят доьшуш. Кхин дӀа ца вогӀуш дуй, цу тӀехь ойла еш, цу тӀехь воьлхуш. Хийла буьйса яьхьна шуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вай милаш ду? Делан Элчано иза деш хилча, тахана вай муххале хьашт ма дуй цунна. Цундела само яр дуьйцуш ду шуна яр. И шуна ца хаьа аьлла дуьйцуш а дац шуна яр. Вайна хьехам хилахьара, вайна пайда хилахьара, вай юхадерзахьара, муххале окху баттахьа, вай къахьоьгахьара, Къуръанца йолуш йолу уьйр, вай дӀаяьлла йолу Къуръанца йолуш йолу уьйр меттайогӀахьара, юха а и 11 баттахь вай дӀа ма тасахьара аьлла, дуьйцуш ду шуна яр. Вайн массарна а пайда хир бацара техьа аьлла. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا. وإياك أخي، بارك الله فيك. КъинтӀера довлаш дукха дийцина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Можно ли поехать учиться шариатским знаниям, если родители против, если я семейный человек и живу отдельно, плюс причиной их несогласия — это моя акида был? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, баракаллаху фик. Деша вахар муха дича бусулба сагана тӀехь ду, вайн ма хаара, тӀаккха иза фарз дацахь а, фарз Ӏайн дацахь а, иза фарз кифая ду. ТӀаккха хьо муххале цаьрца Ӏаш вацахь а, хьо хьайна луъучу ваха ван йиш йолуш ву аслунгахь. Хьо цаьрца Ӏаш вацахь. Я хьо цаьрга хьожуш, масала, гӀуьртина лаьцна хӀума дацахь, хьо зуда яьллина а валахь. ТӀаккха иза цхьа галдаьлла хӀума дац. Царна ма-хуьллу бохам ца бан хьажа веза, муха дича, ден-нанна бохам ца бан хьажа веза бусулба саг, муха дича. Амма цара бохуш долу хӀуманна цхьа дин дуьхьал Ӏалашо йолуш цара цхьа дуьйцуш хилча, иза шатайпа ду иза. Муха дича тахана я хьан да, я хьан нана Ӏилман дуьхьал, я Къуръан Ӏамдарна дуьхьал, я Ӏарбу мотт Ӏамдарна дуьхьал хила йиш йолуш дац. Цхьа саг вац, уьш шаьш бара и Ӏамо дезаш. Уьш царна шайна дара и тӀехь, масала, Къуръан Ӏамдар, Ӏарбу мотт Ӏамбар. Цундела муха дича цхьа девне а дехкина, эрча а дехкина, дан деза бохург дац иза, амма уьш реза бан хьажа веза, ма-хуьллу уьш реза бан хьажа веза, тӀаккха уьш реза ца хилахь ваха йиш юй аьлча, церан кхин цхьа тӀетовжа бух болуш, церан цхьа тӀетовжийла яцахь, масала, хьо дӀавахача церан рицкъ дӀахедар долуш. Я царна цхьа кхин цхьа гӀийла хир йолуш, цхьа иштта хьал далахь да, аьлларг дан деза. Амма цара цхьа чисто цхьа кхераш, хьо, масала, юха хьо цхьа кхана, цхьа даӀватчик хила, хьо цхьа, хьуна сагатдеш дуьйцуш, цхьа иштта хилча, я, масала, хьо вообще дийша вахийта ца лууш дуьйцуш хилча, Ӏилман дуьхьал болуш, масала, я Къуръан Ӏамадан дуьхьал болуш. Иштта хилча, хьайн аккуратно дӀавахча хьайна реза хир бу хьуна, иншаллахӀ. Ткъа цаьрца гергарло дӀахедо деза бохург дац иза. ТӀаккха дӀа а вахана, царна церан дог хьаста хьажа веза, ма хуьлу дуй. Дог хьаста хьажа веза, зӀенехь хила веза, юкъаметтиг лело еза. БаракаллахӀу фик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ЧӀогӀа хаза хьехам бу иза боху, машаллахӀ. Яр, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Яр, окху чохь юьйш йогӀун яр эфир юй. Окху чохь юьйш йогӀун, иншаллахӀ. Слушай, скажи, пожалуйста, о тех девушках, которые просят на махр машину или квартиру, но не умеют прочесть шахаду и его смысл, Аллах реза хуьлда. ВаллахӀи, машен, квартира йоьхуш болу зударий, вообще цаьрга зала хӀун дан кхоьхьуьйтуш, вообще тӀекхуьуш вац со, бакъдерг аьлча. Шайн машен, шайн квартира, шайн дега, вайшига эцийта еза. ТӀаккха суннатехь деанарг аттар ду, хала дар дац. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, атта деш хилла иза. Хала деш ца хилла иза. ТӀаккха шен илла-билла машен езахь, шен машен лушиг валлалц собар дан деза цо тӀаккха. Или шен квартира лушиг валлалц собар дан деза. Иза Ӏадйита еза-кх иза, иштта Ӏад ма йитинехь, тахана машен юхахь, квартира юхахь, ша дӀа ца юьгуш цхьа 10 шо ма даьллехь, финик царна маре гӀур ю по сунне. Са квартира яр бохуш, ба? Да, са квартира яр. Хьалха зало да иса бохуш, ба? Цундела иза ша муха цунах, и маре яхар, зуда ялар, иза динехь деанарг аттар ду, хала дар дац. ТӀаккха цхьайолчу меттехь цхьа гӀуда тоха дезаш меттигаш хила йиш йолуш ю, масалан, динехь дан йиш юй аьлча, масалан, цхьа жима хала деш дуй. Дан йиш юй, масалан, нахана юкъахь и тӀалакъаш яьржина хилча, масалан, зуда йитар даьржина хилча, я пусар ца дар даьржина хилча, дукха атта дича адам мегаш ма ца хуьлу, дукха атта дича адам баркалле ма ца хуьлу. Цундела иза иштта меттехь, масалан, тӀехӀоттийна волу сага, я бусулба махкахь хилча, и дан йиш ю, масалан, махьар хьала и дан йиш ю. ТӀаккха бехк боцуш зуда цӀа яйтахь, масалан, гӀуда тоха йиш ю. Иштта меттигаш лело йиш йолуш ю. Амма ша аслунгахь зуда ялар атта дан дезаш ду. Хала дан дезаш дац. Ткъа Делан Элчано, масалан, Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфа таро йолуш саг хилла ву иза. ТӀаккха цо шен зуда ялийна, цо гама гинехь, цо цуьнга «أولم ولو بشاة» аьлла. Масалан, той гӀоттий, цхьа уьстагӀ мукъане бе аьлла. Цхьа уьстагӀ мукъане бе. Цхьа уьстагӀ вайн ма хаьара, 20 сагана тоьа-кх, масалан. Я 30 сагана тоьа-кх, масалан. ТӀаккха иза той дар ду. Иза мел кӀезга а той дар ду. Иштта, то есть, дукха тӀех сов хӀуманаш леладе ца аьлла, Делан Элчано ша лела а ца дина тӀех сов хӀуманаш. Я даккхий махьранаш дала а ца делла. ТӀаккха и барамехь хила дезаш ду-кх иза. Барамехь хила дезаш ду. Юкъера барам бу, цигахь хила дезаш ду-кх иза. ТӀаккха вай цӀахь иза цхьа хала а дац, иза иштта чӀогӀа хала а дац, иза Ӏарбоша кхечаьрга хьаьжча, иштта чӀогӀа хала дац, иза ша махьар, масалан, там, мел ду, 100 тысяч далахь, 50 тысяч далахь, примерно, цу юкъахь ду махьар. ТӀаккха и нах шаьш шайн луъучу агӀор вовшах барт беш, хала лелаш верг хала лела, атта лелачо атта до, тӀаккха иза муха дича, атта мел дан дика ду-кх иза, беркате ду-кх иза. Тахана цара 3, 4, 5 миллион, 6 миллион дайа а дайина зуда ялош, бутт бала дӀайоьду-кх иза зуда, масалан. Я нуй хьакха хууш ца хуьлу иза, я хууш-кхарза хууш ца хуьлу иза. ТӀаккха оццул миллионаш дайина иза яла а йина, цул тӀаьхьа къа дац цунна, оцу сега цунна доьзале. Цундела юкъ меттиг лело еза, юкъ барам лело беза. Дукха сов тӀех хӀуманаш доцуш, тӀаккха цунах той хилчахьана, иза и хьашт кхочуш хилуш ду. БаракаллахӀу фикум. Нуй хьакхай, хууш-кхарзай обязанный ма яц, я Абу Халид. Дела, и шен квартири, машен йоьхуш хилла гери, иза сан шен цӀа еза обязанный яц. Цхьаммо ницкъ яйча ма яц иза. Хууш, интересно хӀума ду иза. И кхарза хууш ца хилча, иза хьан кхарза деза те, вопрос создаваться ма до я. Иза, получается, цӀийндас кхарза дезаш ду-кх, и хууш, нуй цӀийндас хьакха безаш бу, иза обязанный яц, и да. ТӀаккха, или мардас, мардай, марнани ду-кх и дан дезаш дерг цунна хьалхара. Шен чоьчуьра араяла езаш яц иза. Динах хьожа кхеттарш бу бохуш берш бац, уьш хуьлу и хӀуманаш дуьйцуш дукхачу хьолахь. Ша юй хууш, нохчий юй хууш, мичара хьаяьлла ю хууш, йолчул йоӀо и хӀуманаш дийца а ца дуьйцу. И хӀуманаш цунна хаа а ца хаьа, и хӀуманаш дийца. Ма дец, ма нец, Ӏайша яц, Ӏайша шариӀатехь. Да, уьш арабаха безаш, хьалха гира-кх вайна цхьа хаттар дара-кх иштта деана. Дуккха а дара-кх и хаттарш вообще. ХӀоцунах цаьрца Ӏе езаш ма яций, хьо суна предоставить ян езаш ма вуй меттиг. Сан сайн гӀишло хила ма езий, бохуш долу хӀуманаш Ӏаьмнакх цхьаболу зударшна. Вуьшта, Абу Халид, зудчун декхар ду, цӀийнан декхар ду, хӀара хьуна тӀехь ду, хӀара суна тӀехь ду, бохуш долу хӀуманца доьзал генахур ву моьттуш вац со. Ну, ша декхарш тӀехь лаьтташ ма бац и доьзал. Ша аслунгахьа декхарш тӀехьа лаьтташ болу доьзал батте а бер бац соьга хаьттича, я шаре а бер бац, балахьа а. Декхарш тӀехь лаьтташ болу доьзал буй. Доьзал лерам тӀехь латта безаш бу. Доьзал дин тӀехь латта безаш бу. Доьзал гӀиллакх тӀехь латта безаш бу. ТӀаккха иза иштта ца хилча, вай зуда яц шуна юьйцуш ерг, зуда ю аьлла вай хеташ делахь. Зуда ю, майра а ву, шиъ а ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха и иштта ца хилча, хьо со хьуна обязанный ма ваций бохуша, да, тӀаккха со а вац хьуна обязанный, хьуна дарба дан обязанный вац со, хьуна цхьа Ӏам дан обязанный вац со. Вукхо олу, со хьан нана лело обязанный ма яций со, хьан нана лело еана ма яций, хьан хьашт кхочушдича со яьлла ма юй бохуш, къамелаш деш. Ойла е хӀинца, ша аслунгахь шарӀанехь муха ду хӀинца? ШарӀанехьа хӀинца марда, марнана, дай-наний санна хьурмат ю-кх, масалан. ШарӀанехь иштта ду иза. То есть дай-наний долуш долу хьурмат ду марде, марнене. Хьан майрачунна доьзал юкъера цхьаъ бен воцуш волу махьрам хьан марда ву. Цхьаъ бен воцуш волу. Махьрам бохург хӀун ду? ХӀинца хьо цига маре яхна оцу сагига. Маре яхча, и цуьнан да вуй, хьо елла дӀаяллалц махьрам ву-кх хьан. ХӀинца хьан да муха ву, родной да? Иза санна, елла дӀаяллалц, оцу хьан цӀийндас хьо юьтахь а, хьан цӀийндена хьо цхьа а ца хуьлу, амма хьан марде хьо махьрам хуьлу-кх, хьан хилла волу марде бахьана. Хьан хилла волу марде махьрам хуьлу-кх и зуда елла дӀаяллалц. Динехь иштта ду. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна? Цуьнан лерам бу цигахь гойтуш берг. То есть марде, марнена болуш болу лерам а елла дӀаяллалц хила безаш болу лерам бу. Хьо хьайн дена а, нанна а муьтӀахь юй хьо, хьайн дена а, нанна а лераме юй хьо, хьайн мардена а, марненна а муьтӀахь хир ю хьо, лераме а хир ю, уьш хьайн дай-наний хетар ду хьуна. Тахана и хьаъ боху, и тӀом беш, и цаьргара и кӀант дӀаваккха гӀерташ, царна юкъахь чам байа гӀерташ. ТӀаккха и наоборот а хуьлу иза. Наоборот, иштта муха хуьлу, хӀинца марнана лар тӀехь яцахь, нус дика хила езаш ю, нус лар тӀехь яцахь, марнана дика хила езаш. Иштта хуьлуш ду-кх вай массо а хенахь. Цу шиммо цхьаммо вовшаха ницкъ беш хуьлуш ду дукхачу хьолахь. ТӀаккха я цхьа шайтӀанал долуш нус ца хилахь, марнана хила езаш ю хьуна, и шайтӀанал долуш, масалан, шегара кӀант дӀаваьккхина ваьлла моьттуш, иштта тӀом беш цуьнца елла дӀаяллалц. Я вуьшта хуьлуш ду иза. Ша динехь муха ду иза? Оцу марнанна а хаа деза, иза шен йоӀ юй. То есть шен нус юй, шен йоӀ юй хаа деза цунна. Шен йоӀ санна тӀелаца еза, шен йоӀигара дер дерг дуй, цо цунна а гечдан деза. ТӀаккха нуссо а дан деза, иза шен марненаца юкъаметтиг. Шен нанна гечдийр дерг дарий цо, шен нанас аьлларг мегар дерг дарий, шен марнанас аьлча мага дезаш ду цунна. Тахана хьан нанас хьуна етта а йоьтту, хьан нанас хьуна дов а до, хьан нанас хьуна лелайо, хьуна боьхамаш дуьйцу цо, масалан. Иза мел дерг мегаш ду вайн. Марнанас цхьа дош алахь, цхьа намёкехь, цхьа хьанехь диниг аьлла, иза ала гӀерташ ма яра и бохуша, и шена тӀе ийзадо, масалан, и адел. А цундела вай динна ца довзар ду иза. Дин ца довзар. Тахана, масалан, керла доьзалчу чу еана-кх, масалан, зуда. И доьзал цуьнан доьзал бу. И майра цуьнан майра ву, цуьнан дай-нана цуьнан дай-нана ду. То есть цу шинне а дай-нана ду иза. ТӀаккха иштта хила безаш бу лерам. Ткъа иштта хилча, цкъа а цӀа хир бацара, и цатамаш хир бацара, и бохамаш хир бацара, и вассанаш хир яцара. ТӀаккха нийса ца луш а хуьлу иза. Нийса ца луш а хила ма хуьлу, масалан, майра зудий ца догӀуш хуьлу цхьанна. Ца догӀуш хуьлу, хуьлуш ду иза. Иза цунна вай дан хӀума дац, иза Дала иштта кхоьллина ду адам. Нийса луш ца луш. Амма тахана и цхьа, и доьзалш санна йолуш йолу юкъаметтиг, декхарш, со хьуна декхар юй, яций бохуш долу хӀума, иза, и хӀума къамел дан йолаелла йолу зуда, иза яха еана яц, иза юха еана ю. И къамел долийна йолу зуда юй, масалан, я обязана, не обязана бохуш долу, на обязанностях йолуш йолу доьзал, цкъа а цунах доьзал хир бац, я цара кхиъна берг доьзал хир бац, я церан барт хир бац, я церан дахар хир дац. Обязан, не обязан бохуш дерг. ХӀунда аьлча тахана хьо зуда шен цӀийндена дог диллина, дог чу диллина ца хуьлахь, я цӀийнда шен зудчух тешам болуш, и шен хеташ, цунах къайла кхета дезаш хӀума а доцуш, и ца хилча, дӀа ца доьду, и дахар дӀа ца доьду иза. И доьзал дӀа ца доьду. Цундела вовшах тешам хила беза, вовшах лерам хила беза, ТӀаккха тахана и доьзал чу еана йолу йоӀ, масалан, и шайн йоӀ йолуш санна тӀелаца еза, цунна иза шайн чохь дерг билгал деш, мегар доцург, мегар дерг билгал деш. Цунна цхьа бухтанаш, гӀийбаташ, и цхьа массо а хенахь вай хуьлуш долу хӀуманаш дац, вай чохь хуьлуш долу хӀуманаш. И хӀуманаш чӀогӀа ирча хӀуманаш ду уьш. Дукхах болу доьзалш чохь хуьлуш ду-кх и. И цхьа ца кхетарш ду, и дин девзаш болу нах хилча а даже хуьлуш ду иза. Ну, Делан къинхетам бу тахана, динах кхета а кхетта, динехь ма-дарра и къобалдина тӀелаьцча, валлахӀи, декъалалла ю шуна иза. Тахана ирсе хуьлу шуна, ирсе дахар хуьлу шуна. ТӀаккха цхьа а ца кхетамаш ца хуьлу шуна. Бусалбачу нахана юкъахьа марзо хуьлу, хаза дерг хуьлу, ша мел дерг, вай дино деана дерг, ша мел дерг хаза ду. Цундела вай Ӏе ма-деззара Ӏаш хилча, вай даха ма-деззара доьлхуш хилча, вай бан ма-беззара лерам беш хилча. Муххале а вай тахана динехь деанарг, вай динехь деанарг тӀечӀагӀдеш, вай дукхах долу Ӏадаташ, вай динехь деанарг хаза деш, тӀечӀагӀдеш деана ду шуна. Цундела тахана зудчун шен меттиг, и зудчун шен меттиг хиъча, цуьнан царна лерам хуьлу, цуьнан марзхошший лерам хуьлу, цӀийнден лерам хуьлу, цуьнан юьхькӀам хуьлу иза. ТӀаккха тахана обязанность юьйцуш йолу зуда, тахана цо цхьа хӀума я а ца йо, я иза йолчу даже хьаша кхайкха а ца лаьа цуьнан цӀийндена. И обязанность юьйцуш болу зударий буй, иза йолчу саг кхайкха а ца лаьа, цо йоам ца кечйо, полуфабрикаташ оьцуш вай цӀахь даьржина ду-кх тахана. И полуфабрикаташ оьцуча, галнаш, манташ, панташ, массо а хӀума хьаоьцуш ю, цхьа а еш хӀума а яц, со обязан яц бохуш, оцу тӀе туьйсуш дуй. Цундела ирча хӀума ду-кх иза. ВаллахӀи, ирча хӀума ду-кх иза. Тахана обязанносташ тӀехьа вай тахана доьзал кхолла гӀерташ балахь, тахана вай гена гӀур дац шуна. Абухат, и обязанносташ аьлча цигахь, и Фатима яц, Алла реза хила цунна. Цо даже шен и даьхни Ӏалашдеш хилий цо, масала дерг? Жима хьахний. Делахь, даьхни аьлла дац цигахь деанарг, цигахь хьер ю хьахийнарг. Хьер ю, тӀаккха Делан элчан йоӀ ма ю иза. Делан элчан йоӀ ю иза, можно сказать, халифи йоӀ ю-кх иза, масалан, да. ТӀаккха цу хенахь вайн ма хаарий, гӀоьнчаш хилла чохь лелош. Наха лелош гӀоьнчаш хилла, лай хилла, гӀоьнчаш хилла. ТӀаккха иза нахана юкъахь даьржина хилла, то есть Ӏарбошна юкъахь даьржина а хилла иза. Чохь саг лелор дуй, масалан, гӀоьнча лелор, хӀу олу цунах, кухарка олу цунах, муха олу цунах, оьрсийн маттахь, нянька олу цунах. Иштта болла белхаш хилла, иштта белхаш баьржина а хилла, ткъа аьтто болчо лелош хилла иза. ТӀаккха микрофон. Так. Так. ТӀаккха и белхаш цу хенахь хилла ду, ткъа Делан элчано, алейхиссалату вассалам, и цхьана дийнахьа ФатӀимат тӀе а еана, цу шиъ мелла къе Ӏаш хилла, Ӏели, ФатӀимат къе Ӏаш хилла. Мелла хала таро мелла дика ца хилла-кх церан. ТӀаккха ФатӀимато цхьана дийнахь Делан элчане я а еана, гӀоьнча ваьхна-кх шена. Иштта, я Расулаллах, иштта гӀоьнча везара шена, шен балха тӀехь, шен чохь деш долу гӀуллакхана тӀехьа. ТӀаккха Далла тӀе дукхах болх бийр бара ша, Далла тӀе ойла йогӀуьйтур яра ша аьлла. Шена гӀоьнча хир вара цунах аьлла. А Делан элчано, алейхиссалам, иза ша хьера лелош хилла, иза хьера лелош куьйгаш доьхна хилла аьлла деана иза ПетӀамате. ТӀаккха физически болх беш хилла-кх иза. Физически болх беш, керт лелош или, масалан, чохь болуш болу болх, хала болх хилла-кх иза. И цу хенахь дама хьеро деш ма ца хиллий, дама ша дан дезаш хилла, чохь жима хьернаш хилла нехан. ТӀаккха ша куьйгаца хьовзош йолу. ТӀаккха Делан элчано, алейхиссалату вассалам, цунна дина долу насихьате хьовсийша. Всё, яра сан йоӀ ю, яра дика лело езаш ю, хьуна обязанность яцара уьш, хьуна кухарка хӀунда ца лаьцна бохуш, Ӏелин коча ца вахана иза. Цо цуьнга аьлларг хӀун ду, ша цул а гӀолехь дерг дийций хьуна, аьлла-кх цо. Ша цул а гӀолехь дерг дийций хьуна. То есть оцу гӀоьнчел а гӀолехь дерг дийций хьуна ша. Ӏибадат дийцина-кх цо цуьнга. Зикр дийцина-кх цо, Дела хьахор дийцина-кх цо, дӀайижале, масалан. Хьо дӀайижале, субханаллах, валхьамдулиллах, Аллаху акбар. ХӀора 33-за олуш, олийла ахь. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала ахь беш болу балхана тӀехьа гӀо дийр ду хьуна, накъосталла дийр ду хьуна, аьтто бийр бу хьан, аьлла-кх цо. То есть и тӀедогӀуш долу де дуй, оцу чохьа чекхъяла, цу тӀехь йолуш йолу хало ла, атта дийр ду хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏибадат тӀеерзийна иза. Цуьнан дог Аллахьца дӀадиркина-кх цо. Аллахьца дӀадиркина цо, шен яй йина, шен нянька или служанка йоьхуш еана йолу. Я лай я, касси чуьра эр ду-кх вай, я, масала, казна чуьра лай йоьхуш еана йолу ПетӀамата Ӏибадат тӀе насихьат дина-кх цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шена уггар дукха дезаш хила долу шен тӀаьхьенах йоӀ ю шуна цунна иза. Уггаре цунна дукха езаш хилла аьлла еанарг ю шуна иза. Шен мел долу берах. Дуй ПетӀамат. Ткъа цунна бераш уггар дукха дезаш хилла аьлла а ду шуна. Ткъа ПетӀаматца царна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хьал довза а девзаш, церан таро яц хууш. ТӀаккха аьлла ма дуй цо иза. Ткъа Ӏелига цо эр дара, масалан, Дела Ӏиштал хьажа цунна гӀуллакхе, накъосталла де аьлла. Ткъа и Ӏели, масалан, и таро йоций хууш, Делан Элчано ца дийцина-кх цуьнга иза. Я ша ца дина цо. Даже озабезам ца хилийта, масалан, аманат кхочушдан, Далла хьалха аманат кхочушдан, ша ца дина-кх цо цунна иза. Цундела Делан Элчан суннат иштта ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, обязанный вуй, ваций, сан йоӀ дика лелайий, ма лелайий бохуша, и къамелаш ца дина. ТӀаккха таро йоцуш дерг де ца баьхна, таро йоцуш дерг де ца баьхна. Тахана вай ца боху уьш, масала, царах лай бай, царах лай бай, уьш дийнахь буьйсанна болх беш, уьш муха цунах, болх бан баркаллаш бу ца боху вай. Иза, то есть, то есть цхьанна агӀо тӀех сов хӀуманаш леладан йиш йолуш дац вай. Я окху агӀор дац, я вукху агӀор дац. И цунах цхьаболчарна муха моьтту иза хьаялош йолу зуда, цхьа лай ю моьтту-кх иза хьаялош. И чисто муха цунах ала, болх бан ялош йолуш санна. Я цхьа а дахар ца хуьлу цунна, я йижар гӀаттар ца хуьлу цунна, я цхьа хӀума ца хуьлу-кх цунна, масалан. ТӀаккха иштта дан йиш яц, то есть Ӏайха хьайн йоӀ муха лелор яра ахь? Масала, хьаялийна йолу йоӀ, Ӏайха хьайн йоӀ муха лелор яра? Хьайн йоӀа царний, иза ягӀача цунна дика хетар долу хӀума муха дийр дара, иза дан дезаш ву-кх хьо хьайн нусаца, масалан, боху вай. То есть иштта вай вовшах уьйр хилча, вай вовшах лерам хилча, вай цунах муххале пайдехь долуша, и доьзал декъал болуша арадевр ду вай. А вай я муха цунах ала, хьаялийна зуда, и цхьа лай йолуш санна, цхьа гиний, и цунна хӀуъа дина, и вахьтахь я гӀерташ, цунна цхьа меттиг гойта еза бохуш, и угнетать еш, и хӀуманаш леладо, даьржина ду и хӀуманаш муха дийча, долуш ду уьш. ТӀаккха цхьа агӀо йица и. Шу Telegram тӀехь шу. Ша мел дӀабалар цу хьокъехь деана хӀума дац ахь. Мел дӀабалар цу хьокъехь деана хӀума дац. Мелла адаман шена хуьлуш бу. ТӀаккха цо ша йина йолу Ӏамал цунна шена хуьлуш ю. ТӀаккха цо и кхечунна дӀалуш яц, и кхечунна дӀаелла йиш йолуш яц. Цуьнга еллуш яц иза кхечуьнга дӀа. ТӀаккха цара иза цхьа бух боцуш хӀума ду-кх иза. Делан Элчане деана дац иза, Ӏалайхиссалату вассалам, я цо лелийна аьлла, я цуьнан сахьабаша лелийна аьлла, шаьш бехкина болу мел кхечунна дӀалуш. ТӀаккха иза вай керахь ма дац, иза цунах баьлла болу мел АллахӀ Дала луш бу иза, АллахӀ Дала бекхам беш бу иза. Цундела иза муха цунах ала, вай керахь хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха иза шайн керла хӀуманаш ду уьш, керла юкъадевлла хӀуманаш ду уьш. Цундела уьш цхьа а бух болуш хӀуманаш дац, валлаху аӀлам. Вай динна, вай ма-хаъара, иттибаъ тӀехь лаьтташ ду. Вай динна тӀаьхьадазарца доьзна ду. ТӀаьхьадазарца даха дезаш ду вай, вай я динах хьакхалаш долу хӀума дуй, иза я Делан Элчанах хьакхалаш долу хӀума, иза лардан дезаш ду вай. ТӀаккха вай я массо а хӀуманна тӀехь, вай дахар-дар, вай Ӏибадат, вай массо а хӀума динца доьхкуш ду-кх вай. Ткъа иштта иза а ду, динца дерка дезаш. Динца Ӏа диркача, цунах цхьа а бух болуш хӀума ца карадо хьуна цигахь. Валлаху аӀлам. Ну, кхетта, Алла реза хуьлда. Кхин цхьа хаттар дара сан, Абу Халид. Примерно, цхьа саго чӀагӀо йина-кх, АллахӀан тӀе туй а беана, цхьа хӀума дийр дац аьлла. Ну, шен чӀагӀо лар ца йина цо, и ши сахьт даг иза кхаба таронаш яц цунна, тӀаккха кхо марха кхаба ма деза цу дийне. Ши сахьт и кхоъ и ма чӀогӀа дӀасакхоссавелла. ЧӀагӀо йохийнарг бахьа ахь шен? А, баха. ЧӀагӀо йохийначо 10 саг узо веза, я 10 сагана тӀе хӀума йоха еза, 10 сагана тӀе, то есть цхьа чӀор дуй, тӀе хӀума йоха еза, я иза цунна дацахьа, ца далахьа, цо кхо марха кхаба деза. Иза чӀагӀо йохар дуй, къарбар деана каффарат ду-кх иза. Къуръан чохь деана дерг. Ага. И кхо марха, хӀинца и кхо марха кхобуш хилча, цо, хӀинца примерно шен цо йина йолу чӀагӀо йохийна цо, тӀаккха цо ша дийр дац аьлларг дина цо, Ай, кхо марха муха кхаба деза иза до? Цо иза дали да кхаба дезаш ду цо иза, или иза и ши чӀагӀо юха и юха попозже кхаба дезаш ду цо, муха ду иза? До или после? До-м цо дойла ма дац иза. Шен чӀагӀо юханчул тӀаьхьа. Цо чӀагӀо, масалан, цхьа хьайнехк ша дийр дац аьлла. Масалан, я гӀийбат дийр дац ша аьлла, чӀагӀо йина хилла цо, АллахӀан дош делла хилла цо, масалан, боху вай. ТӀаккха дуй бина хилла цо. ТӀаккха цо юха ма йиннехь, ша дийр дац аьлла, до-м цо дан ма диннехь, цунна тӀедужуш ду-кх иза. Цул тӀаьхьа шен уже аьтту ма беллехь, и тӀера даккха дезаш ву-кх иза, дуй? Валлаху аӀлам. Ас муха боху, типа, дина дац цуьнан, ойла ю-кх цунна, и ши чӀагӀо юха, я ойла ю цунна, он знает, что чекхвалур вац цо ши деш тӀехь. ТӀаккха цо иза муха дан деза? Ну, цо юха яллалца чекх ца вала мегаш бохуш, ойланаш хила мега цунна, масалан, но цо юха яллалца цунна тӀедужуш дац иза. Цо юха яхьа, тӀаккха уже тӀедужуш ду. Мегаш хир ду, АллахӀ реза хила. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. الله تعالى الفردوس يسكن بكم. الله آمين وإياك. بارك الله فيك أخي. Салам, хьаэца. Би YouTube чохь хеш вуй таса. Салам алейкум. Хьаэца обязательно дуй боху, хьа ца эцча къа дуй. Хьаэца дезаш ду, со ша салам далар суннат ду, хьаэцар ваджиб ду, олу Ӏеламнаха. То есть رد السلام حق على المسلم خمس аьлла ду, хьадис чохь деана ду-кх иза. Бусулба сагана бусулба хьокъехьа, бусулба саг хьокъехьа, пхиъ ваджиб ду аьлла. И цу юкъахь رد السلام ду-кх. Салам дӀадалар дац, салам хьаэцар ваджиб ду. Хьакъ ду иза, бусулба саг хьакъ ду иза. Цундела хьайга салам хьаделла хьаэца дезаш ду. Валлаху аӀлам. Так, сингаттам латтан де. ХӀу да дара. Савашас. Тамам. Эр ду кхой. Ну, отметить дир я иза. Семейный вопрос. Юла шалхан отметить дир я. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бераш долуш йолчу зудчо ша йита бахар. Бераш долуш йолчу зудчо ша йита бахар хӀун бахьана хир ду те боху? Цхьа а бахьана доцуш. ЦӀа яха лаар хир ду-кх цунна, кхин хӀун хир ду цунна? Ша йита бохуш волчу. ЦӀа яха лиъча бен бохур дуй ша йита. Коьртана лар тӀехь йолчун бохур дац иза. Обычно цхьа лар тӀехь боцуш берш хуьлу-кх уьш. Цхьа Ӏуьйранна самабовлуш ша йита бохуш, буьйсанна дӀабуьйшуш ша йита бохуш, цхьа зударий хуьлу-кх цхьа цхьаберш. Цхьа жима цхьа муха цхьа кало кхаьчча санна. Уьш царна дарба лаха, дарба лаха деза, дацахь, шайн дӀабахийта беза, шайн дӀабахийта бохучуьнга. Кхин догӀма дац царна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Борш стагана дегӀа тӀе чо дӀабаккха магийна дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ну, масалан, борш стаг зудчух таро йиш йолуш вац, дегӀа тӀехь, то есть дегӀа тӀера чо дӀабохуш хила йиш йолуш вац иза. Лахбан йиш ю, лахбан йиш ю цунна дегӀа тӀера чо, масалан, дукха чӀогӀа ваьлла валахь. Вуьшта борш стаг ша ослунгахь борш хила везаш ву-кх. ТӀаккха зудчух гӀаш хила везаш ву, тӀаккха цхьаболчара ма-аллара, ваьлла хила везаш ву. ТӀаккха цундела иза Дала борш стагана делла ду-кх иза. Дала борш стагана делла ду, иза борш стаг хазалла а ю-кх иза ша-тайпа. ТӀаккха цундела иза хьеца даш Ӏаддитар гӀоле ду, но лахдан йиш ю аьлча, лахдан йиш ю цунна. Валлаху аӀлам. Зудчух тар ца велча. Сайла, кхин цхьа хаттар дийр дара ас. Мегар ду? ХӀа, мегар ду. Баркаллаху фик. Хаттар, маьждиг чохь бусалба керста жинаш хила йиш юй? ТӀаккха кхунна ца хӀоьттина ду иза, кхин шайн шолгӀа дерг а, хӀинца жамаӀатца ламазан тӀехь хӀуьтту уьш аьлла ду, бусалба жинаш дуй? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Баракаллаху фик, ахи. Делахь, иза джинни Ӏалам вайн ма хаара, вайн бевзаш Ӏалам бац. Бевзаш Ӏалам дац. ТӀаккха Дала Къуръан чу хьахдина иза, хьехам бечу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь ладугӀуш хьа а баьхкина, ла а доьгӀна, дӀа а бахана, хьехам бан бахара уьш аьлла. Дала Къуръан чу хьахдина иза. ТӀаккха вуьшта цара дина долу къамел хьахдина АллахӀ Дала. ТӀаккха вайна тӀедиллина долу ваджиб царна тӀедиллина ду. Вайна тӀехь дерг царна тӀехь ду. Иза межигаш, церан межигаш муха ду, я вай межигаш царна межиг ду, я дац, Аллаху аӀлам, иза цу хьокъехь лаьцна билгал хӀума ца девза суна деана. ТӀаккха малайкаш хилар деана ду, межиг чохь малайкаш хилар деана ду, амма джинша бусулба жинаш догӀий межиге, вай межиге догӀий, вай царна ламаз дой цара аьлла, цунах лаьцна, Аллаху аӀлам, суна ца девза хӀума. ТӀаккха вуьшта церан шайн межигаш хила йиш йолуш ду, вай дерш доцуш, вай тайпана ду, хӀунда аьлча церан йоӀ ма кхечу тайпана ю, церан дегӀанаш кхечу тайпана, церан массо а ма кхечу тайпана ду, амма вай дуьрсина долу низам ма вай цхьаъ ду. То есть Къуръанний деана долу суннатий цхьаъ ду вайна. То есть царна а вайна веана ву элча, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела вайна долуш долу амр царна а ду. То есть, масалан, жамаӀат дерг, межиг дерг, кхидерг, то есть вай аслунгахь вайна деана долу амр царна а деана ду. ТӀаккха цундела именно вай царна уьш межигехь хуьлу ца хуьлу, Аллаху аӀлам, и ца хаьа вайна. Билгал деана хӀума дац цу хьокъехь. Хила йиш юй аьлча, хила йиш ю. То есть, хӀунда аьлча малайкаш а вай царна хила йиш йолуш хилча, жинаш муххале хила йиш йолуш ду, хӀунда аьлча жинаш амар дина хӀуманаш ду. То есть вай санна амар дина хӀума ду иза. Цундела иза хила йиш йолуш ду. ТӀаккха амма царах дерг билггал, Делан элчано, иштта цхьа жинаш ду вай царна межигехь даьхкина, ламаз деш, аьлла цхьа билггал иштта деана, суна хууш хӀума дац, и Делан элчано хьехам бар доцург, и хьехам бечу хенахь цара ладогӀар доцург, вуьшта межигашкахь цхьа хьехадина, суна хууш хӀума дац деана, валлаху аӀлам. Абу Халид, и жинийн куц уьш дийнах кхоьллина ду, пайхамар хьахийна дуй, алейхиссалату вассалам? Куц, билггал куц деана дац церан, церан сенах кхоьллина ду аьлла деана ду, иза цӀарах кхоьллина ду аьлла. ЦӀарах кхоьллина ду аьлла деана ду, тӀаккха уьш, то есть, сиха лелаш хилар девзаш ду вайн Къуръан чуьра а, суннатера а, сиха лелаш хилар девзаш ду вайн иза. ТӀаккха церан, то есть, церан материал юй, масалан, цӀарах хьалайолуш йолу ало, муха эр ду цунах, йовхо юй, цунах кхоьллина ду-кх уьш, цунах ду-кх уьш. ТӀаккха муха цунах, твёрдый, вайн гергахь физически твёрдое тело дац церан. ТӀаккха вуьшта церан куц а, шайн куц а билггал девзаш дац. То есть хууш дац вайн билггал муха ду уьш. Ши ког ши куьг ду, я кхин дукхах ду, кӀезгах ду, тӀемаш ду, дац. То есть и цу хьокъехь цхьа билггал деана хӀума дац. Цундела иза цхьа вайна оьшуш дерг дуй, вайна оьшучул а Дала а, Делан элчано хьахдина, царах лаьцна дийцарш, масалан, я царах лаьцна доьзна дерг. ТӀаккха хьалха хилла долу къомашах лаьцна дерг. Я къомашал хьалха хилла долу кху дуьнен тӀехь лелла долу низамашах лаьцна дерг. ТӀаккха иза, то есть, цхьа драконаш, динозавраш, цхьа хьанехь динкаш бохуш. И хӀуманаш, иза цхьа вай дино цхьа муха олу цунах, вайна оьшуш дерг, вайна тоъал дерг хьахдина, ца оьшуш дерг Ӏаддитина-кх вай дино. Ца оьшуш дерг Ӏаддитина, и харц а ца дина, и бакъ а ца дина, масалан, боху. Цундела и иштта долу хӀуманаш, цхьа подробностиш ю, и подробностиш еанарг еана вайн, ца еанарг, иза, значит, вайна оьшуш яц-кх иза, валлаху аӀлам. Я уьш превращаться деш хилар деана, уьш, то есть куц малайкиг санна, церан куц эцалаш хилар дуй, кхечу хӀуман, адамийн куц хуьлийла иза, я акхаройн куц хуьлийла иза, масалан. Куц эцалаш хилар деана, то есть превращение дуй вай цунах. Цундела иштта хӀуманаш деана ду, амма церан шайн хьисапа, Аллаху аӀлам, муха ду, суна хууш деана дац. Так, кху тӀехь вай, иншаллах, тоам бан мегар ду аьлла хета суна. Юха продолжим, да, Ӏаддита ас, да. ХӀун дара цигахь, да? Ахь ша и куц аьлча дац, хӀинца адам дац, ша адаман чу даьлла а доцуш, жин ша иштта куц оьцу, куц а эцна, да, иштта кхин адаман дуй. Дуьхьал ваттийта кхуза. ХӀаъ. Ю. Ну, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дукхачу хьолахь акхаро хьисапехь хуьлу аьлла жин дуй. ТӀаккха текхарги хьисапехь, жӀаьле хьисапехь, дукхахьолахь йолу, цо ши е аьлла йолу акхаро ю иза, то есть Ӏаьржа жӀаьле, Ӏаьржа жӀаьла шайтӀа ду аьлла хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха жинна, то есть текхарга шу чу яьллехь, цу хьокъехь деана суннат ду-кх вайн девзаш, масалан. Иза жин хилахь, цуьнга арадала бохуш, кхайкхам бо-кх кхаа дийнахь, масалан. ТӀаккха иза жин ца хилахь, тӀаккха юьйш ю иза, масалан. ТӀаккха иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана, акхаро хьисапехь дукхах хуьлу уьш. Адамийн хьисапехь чул а. ТӀаккха малайкаша адамийн хьисапехь хуьлуш ду, вайн ма-хаъара, хила йиш йолуш ду. ТӀаккха вуьшта, ну, адамиша, суна хьахийтарехь, вай малайкаша адамийн хьисапехь бен деана ду моьттуш вац суннатехь. Акхаро хьисапехь малайка деана аьлла дага ца догӀу суна, Аллаху аӀлам. реза хила. АллахӀ реза массарна хила, баракаллаху фик. ТӀаккха тӀаьхьа вай, иншаллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا. АллахӀ реза хуьлийла. Дала шен дойла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.